w jednym z pomieszczeń zbierały. No i mamy te hajduki, które są strasznie zdewastowane. Tam najpierw jest skomplikowana sytuacja prawna. No poza tym, proszę Państwa, to wymaga już takiego powiedzenia sobie wprost. Był taki szczególny, fajny moment, jak na początku tych wszystkich przemian, głównie między innymi powstawały banki i banki chciały dodać sobie powagi, kupując jakieś takie w miarę starsze miejsca na swoje siedziby. I kto się nie załapał wtedy, to jest problem, bo jak przyjdzie Wam inwestor, to on Was przekona, że remont tego ratusza będzie kosztował tyle, że jak on za te pieniądze sobie wybuduje i puści w deweloperkę, to jego wnuki jeszcze nie będą musiały do roboty chodzić. Więc to jest problem. Tu rzeczywiście z każdym rokiem niszczenia tych budynków trzeba będzie wsadzić taką ilość pieniędzy, którą będzie trudno ogarnąć. I dlatego trzeba nie zrażać się i tam, gdzie się da. Być może jeżeli uratujemy tą tablicę, to od tego trzeba zacząć. Jeżeli odnowimy tą tablicę Kalidego, trzeba zacząć. Ale musimy być świadomi, że mamy tego dużo. Część niestety rozkradziono, ale rodzi się też taki ruch troski o to zachowania tego, co się jeszcze da i tam, gdzie trzeba, to warto się w to angażować, wspierać młodych ludzi, bo to też Państwo wiecie, jak tak sięgniecie do swojego domowego archiwum, ile dawniej się robiło zdjęć. Aparat miał 12, 36 klatek. Ile my mamy zdjęć z czasów dzieciństwa, młodości? Nie tak jak teraz na jednej karcie 2000 stuknięć i jest. I nawet w pewnym momencie naszych zdjęć zabraknie i co potem temu wnukowi, prawnukowi pokazać, gdzie ten dziadek mieszka. Ja wiem, jak w tej chwili ja pokazuję moim dorosłym już dzieciom, to wymaga wyobraźni, żeby on sobie wyobraził, gdzie tam jego dziadek był maszynistą wyciągowym i na tej wieży pracował, bo teraz obok tu stoi Silesia City i gdzie tu była ta maszyna wyciągowa. Więc warto, proszę Państwa, się tym interesować, warto popierać, począwszy od takiego podpisu jak dzisiaj, a skończywszy na tym, żeby tam pójść odwiedzić, jak jest jakaś impreza, pójść zobaczyć, co się dzieje. Także zachęcam i zapraszam. Dziękuję bardzo, Panie Dyrektorze. No i teraz już szedł czas na prozę. Tutaj taki moment tak poważny, potem już będzie bardzo wesoło. Magdalena Walter, przywitajmy oklaskami, bo długo czekała. Szkoła 25. Oddaję głos. Aha, powiem co jeszcze, tak? Bajtel z Jonowskiego Familoka. Bajtle. Aha, to już było dwóch przynajmniej. Bajtle z Jonowskiego Familoka. Gdy się rodzi maluśki Ślązok, to Bombocek daje mu w podarku ręce. Daje mu je po to, co by uczył się łód kolybki przyciągać nimi ludzi. Tulił w nich tych, którym wszaje, a jak się wyszkoli, co by wdropał się nimi het wysoko i pokazał wiela Ślązok jest wort. Nawet jak po rok upadnie na kolana, co by mógł się nimi podeprzeć i stać na nowo. Ale co by wszystko to spokopił, musiałby mieć piękne dzieciństwo. Niby stresowe, ale mądre. No Bombocek lajnął takie piękne dzieciństwo i mądrych ojców. Noli nos do nauki, do książek uczyli robotom. A na błozne głupoty i szpasy to my se somi dyski czo znojli. Ale te głupoty nie zawdy się dobrze do nas kończyły. I to wam chcę dzisiaj opowiedzieć. U nas na placu larmo było od rana do samuśkiego ćmoka. Bajtli było kupa, bo familok był jednosztokowy. Na każdym sztoku po 4 mieszkania. Toliko nos licząc było 12. Najmniejszy z nas wszystkich to był krepel Hajnuś. Bo on miał takie krótkie nogi, że nie poradził nimi dosięgnąć do pedała, a strasznie chciał na naszym kole jeździć. A że koło było ino jedno, to nigdy drań w raju na niego nie przyszło. To wicie, jak się kejs są do tego goła dorwał, a u nas było z górki,
to tak się rozheftował, że zahaltować już nie poradził. Jak piznął w ten murowany hasiok, co wele chlewików stoł, to go tak z 2 metry do góry wyciepło, Intka w lufcie zrobił i łyby w otwarto klapa od hasioka w pot. Jak my go stamtąd wyciągali, to my mieli galoty pełne strachu, a serca to nam biły tak, jak te 3 dzwony u naszej świętej Anny w odpust. Borok Hajnuś wyglądał jak niewydarzony utopek. Zolówka zerwano, galoty na szwach swargane, graca zdropano. Cołki pysk utratany w zielonym laku łodropanego izokla. Kajnikaj rozgnieciono borówka, na jednym uchu 2 nudle, na drugim łoszkrabiny, a na głowie zgnity werszkraut. Od razu go do lazerata wzięli, graca do gipsu wsadzili, pysk udrutowali i tak przez całe 3 tydnie ino Mylka i Kamylki przez słomka pił. Godać nie poradził, ino machy ciepał. A nasze koło poszło na Ajza. Szózblech odleciał, Roma się wykrzywiła, a w przy nim kole ino 3 szprychy stały. A ja miała piękny wózyk. Ja go od Mikołaja z upinami i hasiem dostała. Cołki modry na gumionych półkach. Deski w nich miała wyszkrowane, klauski wybiblowane. A wiecie, co ja w tym wózku woziła? Wy nigdy nie zgodniecie. Ja tam żywego wieprzka woziła, co na zadnie nogi nie poradził łazić. Ludzie, świnia a cwano. Flaszką z nuplem Jorzech ją futrowała, a łona wam krzyżem w tych pierzynach leżała. Racie na wierchu, pysk rumiany, ryj rumiany, uszy wyspicowane. Całki plot mi zawieścił, ale przestała się asić, jak kiedyś ku mnie podlazła leciwo sąsiadka z naszego familoka. A łona miała takie rube bryle, a i tak mało wiele co widziała. Zaglądał mi do tego wózka i na rozpado. Ale ty masz piknego braciszka. Cołki do twojego tatulka podany. Oczywiście go dała mi to ze zawieści. Jak my fez nabrolili, to że aż starzykom trypało ze złości, to nam kryką groził i przezywał. Wy gizdy jedne, wy bestyje jedne, co z was wyrośnie? A z nos same porządne ludzie wyrosły. Pouczające, na kole trzeba umieć jeździć. Eugeniusz, to teraz do ciebie najważniejsza część. Nie ma strachu śpiewać, nie wyda. Zapowiem naszą część kulminacyjną dzisiejszego wieczoru naszego artysty. O, pan Artur Tomasz. Jeżeli ktoś zna takiego Simoniego, imię mi teraz wyleciało, Edward Simoni, niedawno był w Bytomiu z koncertami, porusza się teraz tutaj w naszym obszarze. No to ci panowie współpracują, to jest, można powiedzieć, wychowanek Simoniego, tak? Ja bym powiedział, gra lepiej, ale zobaczymy i słyszymy. Ja może powiem, że Edwarda to ja tak nawet bym nie chciał gdzieś tam, nie śmiałbym się gdzieś tam przegonić, dlatego spróbować, próbuję tylko rywalizować, dlatego że Edward jest dla mnie takim, można powiedzieć, guru w świecie Fletni Pana. Poznaliśmy się wiele lat temu. Pamiętam pierwsze spotkanie, to było w 2000 roku. Edward wtedy przyjechał tutaj też między innymi z mojej inicjatywy i wspólnie tutaj z radiem, pamiętam z radiem Piekary, udało się zorganizować koncert Edwarda właśnie w Domu Muzyki i Tańca w Zabrzu. Był taki festiwal szlagierów i później drugi koncert był w
Piekarach, w Radiu Piekary, w sali Domu Kultury Piekary. I wtedy poznałem Edwarda, jeszcze nie wiedziałem, że on jest Polakiem, potem się dowiedziałem, że on jest właśnie z Bytomia, rodowitym bytomianinem, Edward Krok, a taki pseudonim artystyczny Simoni. W moim przypadku moje nazwisko to już nie jest pseudonim, tylko prawdziwe nazwisko. To jest nazwisko rodowe ze strony mojej mamy. Mój dziadek mieszkał w Stanach i wrócił tutaj, mieszkał niedaleko tam w Polanicy i tam też ma swój grób i ja po prostu przez wiele lat miałem po ojcu nazwisko takie śląskie, bo ja się nazywałem Borszyczy, a to zacząłem później używać takiego pseudonimu Thomas, bo właśnie po dziadku, ale jak już zaczęły mi listy przychodzić gdzieś tam jako Artur Thomas, bo to było takie, nikt nie wiedział, czy ja się nazywam Borszczy Thomas, jak już zacząłem występować jako Artur Thomas, to każdy mnie już kojarzył jako Artur Thomas, więc już w Urzędzie Stanu Cywilnego udało mi się zmienić to nazwisko i wrócić właśnie do korzeni, do rodowego nazwiska mojej mamy. I tak to się stało, że zmieniłem to nazwisko. Te instrumenty to są już koncertowe instrumenty, na takich samych, właśnie tej samej wytwórni, bo to są na zamówienie robione instrumenty, gra właśnie Edward Simoni. On mi dużo zdradził tutaj w Polsce, będąc, miałem możliwość uczestniczenia w jego koncertach i takich zakulisowych. Gdzieś tam mogłem sobie na próbach podglądnąć, dał mi po prostu taką też, miałem taką szkołę, że mogłem sobie dużo z jego tutaj twórczości podglądać, z jego techniki, czego używa. No i dlatego jestem mu dozgodnie wdzięczny za to i wspieramy się ostatnio w Radiu Piekary, co było takim moim zaskoczeniem, powiedział tam też o mnie, więc było to dla mnie miłe zaskoczenie, bo w swoim wywiadzie powiedział też jakieś tam 2 zdania o mnie. A teraz chciałem Państwa zaprosić do wysłuchania tego koncertu. Nie wiem, czy możemy podzielić go na 2 części, czy tak. To może zrobimy taką jedną część i później drugą część, żeby taka była część też, żeby można było sobie tutaj zerknąć, zobaczyć obrazy i później będzie druga część. A ja jeszcze dzisiaj Państwu też zaprezentuję elektroniczny instrument denty o nazwie Iwi, na którym również gram. Taka ciekawostka. No to tyle. Rozpocznę ten koncert od takiego utworu greckiego. Greckie wino.